Minsch, wat is denn dor bi jo al weer los? Dor löppt ja mien Nöös link af. Is dat en Wunner? So half antrocken, as du jümmer rümlöppst. Ji schöölt al sehn, na 10 Minüt, denn gifft de FC Holtbüttel achtern sien Örnung op. Un denn sünd dor bloots noch Löcker in de Afwehr. Luter Löcker. Ach herrje, ik mutt noch Kees köpen. Hier, kiek mal. De is nich de Snellste, de Jan Sievers. Man Koppball, dat is sien. Ja, dat is en Koppballungeheuer, den Jan. Dat kann he. Kann nüms so as he. Dor is he 'ne Konifere. Wat is dat? Du weetst, wat ik meen, ne? Seker, Willi, seker. He meent Koryphäe. Nee, laat dat man, Tillmann. Bloots een Tor an Sünnavend gegen Holtebüttel. Dat weert, dat wi ok keen Koort mehr för dat Trüchspeel kregen hebbt. Egal. De wiest wi van Anfang an, wer de Chef is. Aggressive Dressing van Anfang an. Pressing! Pressing, nich Dressing! Hier, Tillmann. Nimm mal dien Öl. Du büst ja so aggressiv. Ik? Aggressiv? Dat hett dormit nix to doon. Tillmann! Dat Speel warrt hart. Man Football entscheidt sik ok in'n Kopp. Mit Psyche un Geist. Versteihst? Dor musst du hellwaak ween. Hellwaak musst du dor ween. Mental in eerste Linie, nich? Mental mutt man hier baven nämlich kloor ween. Mental. Ik weet, wat du meenst, Willi. Un du musst analsystematisch ween. Wat schall ik denken? Ik weet, wat du meenst. He meent analytisch. Eet nich so veel Quarkballen, Tillmann. Du büst aver total opkratzt. Dor köönt de Quarkballen an'n wenigsten för.